olete usun ja loodan igalt ringilt tulijatele ja aplodeerite kõikidele, kes ees sõidavad ja ees sõitvate ratturite järel teie ette jõuavad. Saint-Gobain klasse Eesti meistrivõistlused tsiklakrossis Õrnemas või esindatele mõne hetke pärast algamas. Kaks minutit stardini aega jäänud. Mari-Liise Mõttus, neli Eesti meistrivõistluste kulda võitnud Laura-Liise Sander, tema kõrval Eesti meister sellel aastal kriteeriumis ja grupi sõidus Karol Kuuskman, mullu tsiklarossi Eesti meistrivõistlustel medali võtnuna. Punase kiivriga eesreast startimas Matilde Manuela Nigula, Molone tsiklarossi Eesti meister, naisjuuniorid arvestuses Aidi Gerde Tuisk, valitsev Eesti meister, grupisõidus eliitlasi naiste arvestuses Merili Sirvel, Rakvere rattaklubiste siplased, Ennu 23 vanuserimas eelmisel aastal pronkspedali tsiklarossis pälvinu. Minut stardini aega. Nii ja tere tulemast tagasi Elvasse, Saint-Gobain Class Estonia Eesti meistrivõistlustele tsiklokrossis. Siin Elva uue spordihoone kõrval siis meil nüüd siis juba paduvihmas on startimas meie Õrnemosa esindajad. Ja sõidu kindel favoriit on number 21 all starti Mari-Liise Mõttus, aga tema kõrval kohe orantsis formis number 22 on nüüd juunioride klassi välja jõudnud Laura-Liise Sander Pärnu Kalevi spordikoolist ja paljud asjatundjad raja kõrvalt loodavad ja ootavad, et see noor tüdruk Mari-Liisile täna konkurentsi pakuks. Saame näha. Kindlasti ei tohi ära unustada ka number 23 Merili Sirvelit ja sealt edasi number 24 Aidi Gerde Tuisk, kes meil on ka juunioride klassi rattur veel sellel hooajal olnud, nüüd siis jõudis ka kuni 23-aastaste klassi välja, võitis ka just stardikiirenduse nagu näha, et Aidi Gerde Tuisk läks juhtima ja Aidi Gerde on meil ka Eesti naiste meister grupisõidus, nii et sellega ta kindlasti üllatas paljusid tagantjärgi võin öelda, et mitte ta treenerid ja kõrvalseisjaid, aga Aidi Gerde on järgmiseks aastaks ühe Hispaania klubiga lepingu alla kirjutanud, nii et aga siin kurvis näitasid Sander ja Mõttus kohe oma osavust ja läksid mööda ning Elina Tasane istub neil sava peal ja Aidi Gerde natukene vajus taha poole, et stardikiirendus oli küll noorel tüdrukul vinge, aga siin maastikorrata taustaga Mari-Liise Mõttus, kes ka juba naiste eliitklassis sõidab, trügis kiirelt mööda ja nüüd juba on oma tempot peale surumas ja Laura-Liise Sander proovib järgi minna, ei lase niisama minna. Elina Tasane on juba väikese vahega maha jäämas, aga kindlasti Elina Tasane ja ka Elisabeth Ebras siis, kes seal taga tulid, on need trükkud, kes täna siin poodiumile naisjuunioriklassis sõidavad ja konkureerivad. Aga hea, et kui päev otsa saime siin olla kuivas, kohati ka paar sellist päikesi kiirtselt pilvide vahelt läbi tuli, siis nüüd naiste sõiduks on küll vihm hakanud sadama ja on päris mudaseks need olud läinud meil siin, et kurvid lähevad selle vihmaga ka aina libedamaks ja need mudased kohad aina raskemini läbitavaks, nii et saame näha siis, kuidas tüdrukud siin nendes oludes toime tulevad ja ka nendel on siis võistlusma pikkuseks, nagu siin paljudel eelnevate sõitud on olnud, circa 40 minutit, ehk võib arvestada siis kas 4 või 5 ringe, et eks siis kohtunikud selle otsustavad, et ma ise pakun, et neile ikkagi antakse 5 ringi sõita, et saame näha. Igal juhul hetkel tundub küll kõik väga loogiline selles mõistes, et Mari-Liise Mõttus on seda sõitu juhtima saanud ja Laura-Liise Sander siis teisel kohal minemas on, et saame näha siis, kas need nooremad trükkud Mõttusele täna suudavad vastu hakata või mitte, sest üks on ikkagi Mõttusenal tegemist on ikkagi väga kogenud juba siis ratturiga, et
näha nüüd siin takistusest tullakse joostes üle, et kui me nägime siin osasid mehi ja poissi üle hüppama, siis tüdrukud jooksevad, et ei hakka siit hüppama. Et selleks on ka vaja kõvasti värskust ja jõudu ja sellist energiat, et sealt üle hüpata, aga tüdrukud on otsustanud mitte sellised riske võtta. Ja nii ja Marilis pidi siin jala maha panema ja Sander sai tehtanud sellele kohe järgi ja nüüd nad siis koos on tulemas siin ja ka Elina Tasanen kohe siin samas, aga Elisabeth Ebras, et suhteliselt neljakesi üksteise järel nad siin liikumas on. Loomulikult oleks see päris põnev ja selline intriigi pakkuv, kui nüüd noored Marilis Mõttusele täna siin kohe nii tihedalt kandadel asuks, et Mõttuse elu keeruliseks teha ja see tiitel ära napsata üldse, et kui siin maante peal Aidi Kirte Tuisk selleks võimiline oli, siis vardan, et siin Siklo Grossis nüüd täna ikkagi Mõttusele on keerulisem vastu saada, kui see maanteel oli, aga saame näha, igal juhul on rõõm tõdeda, et meil nüüd Eesti rattaspordis on ka naisjuunioreid peale tulemas, kes võivad Grete Treieri kandades või jälgides käia, et eks tulevik seda näitab, aga siin mitmed aastad on ikkagi meil naiste liitspordis sellised väga head tegijad maante peale puudunud, kui maastikukrossis on meil Jaanika Lõiv, kes siin teeb väga-väga suuri tegusid, siis sikrukrossi ja maante poole peal meil neid puud on ja meil siin nüüd on ka Lauri Peil võistlusrajal tagasi kangete jalgadega kindlasti, et kohe kuuleme, mida Lauri meile siis ütleb, et siit hea bussis kommenteerida küll, aga mida see rada siis endast päriselt kujutab, nii et Lauri, ole hea, värsked muljed rajalt. No tere jälle, mis ma oskan öelda, raske oli. Olin juba ära unustanud, kui raske see kõik on. Aga kas rada tundub siis sellisena ka raja pealt nagu siit bussist? Ma ütleks, et raskem oli. Siin ei näidata sugugi neid väikseid tõuse. Üks raskemaid kohti, nii minu jaoks, kui ma pärast kuulsin ka teiste käest, on nüüd vahetult seda sama muda lõiku, see, mida kaamera ei näita, kus nad vasakule tee peale tagasi keerevad. Seal on selline lauge tõusunukk ja tundub, et hea kõva pinnas, et võiks sõita ja vahesid teha, aga peale seda mudastampimist on kõigil nii raske olla, et seal ei jaksa nagu keegi eriti vajutada. Ja siin me näeme siis naiste esituses seda muda takistuse läbimist, et juba siin tagumises otsas on näha, et see on ikka oma ettevõtmine, et sealt mudast läbi tulla ja nüüd läheb ka tatisemaks selle vihmaga. Läheb. Kui enne naersime, et tuleb kingad kõvasti jalga panna, siis tõepoolest isegi mina, kellel on suhteliselt pikad jalad, siis mõnes kohas oli muda umbes põlvini. Ja paar korda tekis küll tunne, et see sookoil mul kinga otsast ammustab. Aga sul on hea pikad varbad, hoidsid kinga jalas. Hoidsin kinn, ei annud ära. Ja seal samas see viimane lõik, mida nüüd ka kaamerapildis näitab, on väga pehmeks tambitud. Ja seal on suhteliselt ennustamatu ka, et kus kohas peab ja kus kohas ei pea. Et väga vabalt võid lihtsalt astuda auku ja see auk ongi põlvini. Ja nüüd muda on tõepoolest läinud selliseks savijaks, ikka hoiab korralikult kinni. Et seal on näha ka, et sinne nüüd ratas takistus siin viimastel läbijate sinna lintidesse. Aga ma nägin ka, et neid kaubaalusid vahetati vahepeal, et neid kaubaalusid vist teil pooleks jooksud esimeste sõitudega. Seda ma isegi ei tea, jah. Värske välimusega olid nad küll. Mina mõtlesin, et nad olid lihtsalt sinna vahepeal pandud, et see kraav muutus muidu selliseks väga läbitamatuks. Aga eks muidugi need kaubaalused võibolla ei ole mõeldud ka päris sellise punkt surve jaoks, et kui suure hooga tullakse ja astutakse sinna kannaga peale, et siis need lauad kipuvad krõpsti katki minema küll. No igal juhul, kui Marilis Mõttus konkurendiks natuke loodeti, et Lauralis, et Sander täna on, siis hetkel esimene ring veel läbitud ei ole ja Marilis on tegelikult juba korraliku vahe sisse saanud. Seda ma siin vaatasin, jah. Et ei tohiks ikkagi nooremad tõrukud täna Marilisile siin meelehärmi valmistada. Marilis peab suveraanselt sellise omas tempos sõiduga selle tiitli koju. Ma usun küll, jah, sest ega siin tõepoolest see kaamerapilt see samagi tõus. Siin tundub, et mis ta tühi ära ei ole, et täitsa lauge teine. No tegelikult ei ole ta nii lauge midagi ja mida ring edasi seda raskemaks läheb. Siin pidavusega muidugi väga suuri probleeme ei ole, et see tõus näiteks selliseks väga libedaks ei lähe. Aga noh, ega ta kergemaks ka ei lähe.
Nii, Elina Tasane meil Viljandi rattaklubis siis tulemas kolmandal kohal naiste arvestuses, aga naisjuunioridest ta siis teisena rajal, et kelle Laura Lisette Sander juhib. Ja siin on siis Elisabeth Tebras, kes siis naisjuunioride arvestuses kolmandal kohal liikumas. Et ega siin enne sõitu võis ka niimoodi eeldada ja siin Ebrase puhul oli ka näha, et muda jälg oligi põlvini välja tal. Et see joostud muda jälg oli reaalselt põlvini. Et ja Merili Sirvel ka siin tulemas hea tempoga, et ka tema võib siin medali mängu sekkuda, et ei olnud ta nii kaugel ühti. Ja ma arvan, et vihm hakkaski vist enam vähem umbes meie sõidu lõpus sadama, vähemalt siis ma esimesi piiskasid tundsin. Siin on ka näha, et inimestele on vihma varjud õnneks kaasa võetud, et mitte küll paljudel, aga sellega on arvestatud, et me oleme Eesti sügises. Jah, eks võibolla vaadati natuke ilmateadet ka, et siin prognoosid vist ikkagi ennustasid sademeid rohkem nagu pärast lõunakanti ja tundub, et see nagu pidas paika. No nii, ja meil nüüd ekraanil küll puuduvad need nimed nüüd siit finisist ülesõitus, kui eelnevate sõitudel meil need olid olemas, siis Elisabeth Tebras siin meil number 34 all minemas on ja tema siis hetkel liikumas kolmandal kohal ja neljandal kohal tulemas siis Merili Sirvel number 23, et ei ole Merili ka siit mängust väljas ja need neli tüdrukut nüüd seal ees siis oma vahel nähtavasti selle naise liidi medalika jagavad. Et no nii võiks arvata ja eks nagu me siin näinud oleme, siis esimene ring on kindlasti otsustav, aga sugugi mitte kõige otsustavam, et siin lõplike ennustusi teeks ikkagi pigem viimase ringi paiku. Aga hea näha, et siin tagapool tuleb veel võitlust küll ja veel. Ja siin on Maja Lang meil minemas, kes maante peal siis Eestit käis esindamas maailma meistrivõistel naiste klubisõidus. Kahjuks tal see sõit küll seal lõppes üsna kiirelt, sest 500 meetrit startis toimus üks kukkumine, kuhu tema õnnetult sisse sattus ja põllu peale lendas ja oligi kõik, et ega sealt enam järgi ei jõudnud ja sai 500 meetrit sõita, aga Maja Lang jah, siin Euroopas ka erinevates klubides on leivaisasid omale otsinud, et kus kelle eest sõita ja proovib ikkagi spordis veel edasi minna. Nii, ja siin Marilis mõttus, nagu eelnevalt ka räägitud, siis temal on ka maastikurata tausta, et no maastikuratas meil on siis olemas täitsa tipptegija ka maailma mõistes Jaanika Lõivu näol, kes maailma reitingus on esikümnes ja siin maailma Eesti võistlused Euroopa meistrivõistlused tal küll ebaõnnestusid natukene, seal olid tehnilised tipperused, aga ta ikkagi ütleme selline 10. ja 15. koha peale reaalselt maailmas ikkagi praegu mahub, et see on ja Annika on ehitanud omale väga tugeva taustatiimi ka ümber alates treenerist ja lõpetades siis tugistruktuuriga ka oma abikaasa näol, keda ma isegi täitsa hästi tunnen, et Urmasega me oleme käinud mitmeid aastaid suviti koos kalal nii Norras kui Eestis ja nagu ütlevad need matkamehed siis söönud ära nii mõnegi puuda toorest lõhekala. No selge. Ja igal juhul siin nüüd siis Marilis liikumas on ja ka ta pingutab korralikult, ta midagi siin tagasi hoia, kui näo ilmet vaata, et keskendunult ja kui ega nii võib öelda, et ait tripub. Jah, ega siin ei olegi midagi tagasi hoida. Et neid kohti, kus niimoodi mugavalt puhata oleks saanud, siis mina väga rajal ise ei leidnud. Olid lihtsalt mõned need kohad, kus üldse ei jaksanud midagi teha ja pidid võtma nagu sellise sunnitud puhkuse. Nii, ja Elina Tasanemi siis oli hetkel kolmandal kohal liikumas ja vaevaliselt siit nukist üle sai, et siin sellele trampliinile peale minnes peab ikka päris korralik ohoo ennem sisse saama, eks ole? Kasulik oleks, ja seal väga oluline on ka, seda ma proovisin siis omal nahal ära, kui me enne nägime, kuidas Madis Mihkel sõitis, et proovis sealt vasakupoolt servast minna, et hoida nagu suuremat hoogu. Tõepoolest see töötas paremini, sealt oli võimalik nagu paremini saada, aga kui seal ikkagi toimus väikene ikaldus, kas või korraks jalapedaalist lahti lõi, siis oli muidugi see silla peale sõitmine oluliselt häiritud ja läks raskemaks. Teel siia kohtasin ma sekretariaadis siis Martin Lood, et on startis. No selge, seda põnevam tuleb meil see meeste sõit, kuigi ma nüüd julgen väite, et võibolla just põnevust ei ole, et Martin tuleb võtab kindlalt oma seekord. Eelmise aasta tugev konkurent ja võit ja Markus Pajur, nagu sa juba ka varem mainitud, ju meil tegelikult siis
hetkel roodus, kui nii võib öelda, ja seal trenni teha ei saa. Saame näha. Võib-olla kui kaitseväelased on oma välitreeninguid teinud, ehk siis umbes samasugustes oludes matkasid ja kraavide kaevamisi, siis võib-olla on hoopis Markusel väike eelis Martini ees. Ja, et on mudaga lähedamalt kokku puutunud. Kuigi Martin tuleb siis maastikuratta, kas oli maailma meistrivõistel, kus oli ka täielik muda suplus see aasta. Jaa, oli. No, saame näha. Põnev saab see olema. Igastahes, ma arvan, suurel määral otsustab see, et kellel on siin paremad jooksujalad. Ja siin Elina puhul oli näha, et ka kurvis isenedes natuke liiga energiliselt läks peale ja jalg libises alt ära, et peab rohkem kontrollima, kuhu astud. Et toitus põlvedele korraks. Ja siin on jah selged vahed sisse tulnud nüüd Elisabeth Ebras ja Merili Sirvel, ma arvan, on see põnev duo, et kes kindlasti nüüd võitlevad selle kolmanda koha peal hetkeseisuga, et Merili ei lase Elisabethil kaugele minna. No kes see tahab siin kellelgi kaugele lasta minna? Ikka proovitakse hoida. Kas või hammastega kinni, kui vähegi jaksad? Nägin ka, et Merili olid väga huvitavad toetajad, et püksi peal oli kirjutatud Viimsi kõrts. Et väga, väga huvitavad sponsorid rattaspordi mõistes. Ja siin on Mae Lanke startis, siis tuli väga rahulikult, nüüd ikkagi oma tempo leidnud. Ja viiendana tulemas, et kui Mae on selline tagasihoidlik ja võib-olla mitte nii tugev trügija, siis lasi teiste startist natukene minna, aga kindlasti seda võhma ja sõidujõudu temas on, et ta omas tempos kindlasti liigub päris kiirelt. Eks siin sõltubki sellest võistluse pikkusest ka väga palju, et tõepoolest, kui esimesel ringil natukene liiga teha, siis seda maksad veel pikalt tagasi, et selline pika perspektiivi mäng võib olla isegi tulemusrikkam, et alguses natukene tagasi hoida kontrollitult ja leida see oma rütm, saada teada, kus kohas ja kuidas sõita ja siis minna niimoodi edasi. Ja kui me räägime sellest, et meil siin on nais juuniorid ja nais eliit koos kuni 23-aastaste tüdrukutega startis, siis meil on siin ka nais seeniorid. Et nais seeniori üks klassis on meil 4 osalejat. Tatjana Topolina, spordipartnerist, Sille Puhu Hawaii Expressis, Kristi Kulkeep Tartu Ülikooli Akadeemse spordiklubist ja Jaaniku Kurgijärv Hawaii Expressist. Ja nais seenior kahes on meil 3 osalejat. Maris Kaarjärv spordiklubist Rakke, Agnes Kukk, MTÜ klubi spordipartner ja Liis Grünberg Porter Racing. Et see nais seeniuride klass on suhteliselt uus klass meil selles mõistes, et meil on väga vähe osalejatud varasematel aastatel ja ka see aastu juba Eesti meistrivõistluste grupisõidus maante peal, ma mäletan, oli juba selline arvestatav osalejaskond tekkinud, et naisi tegelikult ju sõidab küll meile erinevaid maastikuratasarju, et võiksid julgemalt tulla ka see teiste distsipliinide peale. Absoluutselt võiksid. Tegelikult need nimed, kes sa ette lugesid, ongi sellised põhisõitjad. Nad ongi igal pool ka käinud ka erinevatel tsüklokrossi võistlustel. Ja muidugi üleskutse. Tõepoolest tulge ja lööge kaasa. See tasub proovimist. Keegi ei ütle, et peate läbi sõitma kogu kalendri võistlused, aga vähemalt ühe korra võiks tulla ja proovida. Ja nüüd siin Laura Lisette Sander läks meest just läbi, siis tuleb Elina tasane, et need vahed on meil siin esimeste vahel juba päris oluliseks kärisenud, et nüüd kui Marilis mõtlus tuleb oma teiselt ringilt, et eeldame, et siis nüüd kohtunikud teevad oma arvutused ja panevad paika, et kui palju sõita lastakse, aga ma usun, et umbes siis 5 ringi vast lastakse trukuta, sõita mitu minutit võistlus on kestnud, umbes veerand tundi on võistlus kestnud, nii et 15 minutit kahe ringi peale, see on 7,5 minutit ring, kui nii võtta, siis võiks justkui 5 ringi sõita. No võt, seal on nüüd see küsimus, et kas lastakse sõita natukene alla 40 minuti või lastakse sõita natukene rohkem üle 40 minuti. Nii, siin oli näha, et Laura Lisette Sander pingutas oma sõidukingasid, et sõidukingadel siis ei ole otseselt nagu paelad peal, nagu tavaliselt potastel või kingadel. Sõltub, on ka paeladega. Ja on ka paeladega, ütleme, silkarossiks juba paeladega asju naljalt jalga ja panevist. On retrokingad. Kusjuures need võivad olla isegi märkimisväärselt funksionaalsemad, sest kui on korralikud paelad, korralikud sõlmed peale tehtud,
Sa ei saa ise pärast finissis ka neid kingi jalast ära ilma käärideta. Ja olgu, aga mugavam on siiski vist nende kiirkinnitustega, mida saab jooksab peale pingutada, kui natukene lahti jookseb. Jah, välja arvatud juhul, kui nad kuskil juurikaga kokku põrkes või mudaga kokku puutel peaksid töövõimetuks minema. Ja seda me Eesti võistlustel, mina ei ole näinud, rahvusvahelistel võistlustel on olnud küll ja veel, kus siis seal tehnilise abialas sõitja tuleb ja vahetab ära sõidu kinga või kingad. Ja, sest need plastikust kinnitid võivad jah juppideks lennata, et aga seal. Ja siin Elisabeth Debras piilub üle õla ja sama sirge peal nüüd Merili Sirvelit kohe ei olnud, aga Merili ka tuleb, et see vahe on nüüd läinud natukene suuremaks, kui ta oli eelnevalt. Et ei ole saanud Merili Sirvel siis Elisabeth Debrasele lähedamale ja see vahe tundub, et ta on vaikselt hakkanud kärisema, et iga üks teeb juba siin oma sõitu, mulle tundub. Ja Mae Lang on oluliselt lähedamale tulnud ja teised kannult raputanud ja ka näha, et sirge peal on tal palju rohkem jõudu kui teistel tüdrukutel oli, et kiirus oli hoopis teine. Ja et palju raskem ülekanne oli kui teistel ja ka hoog oli suurem, et see oli näha, et selle... See on tema trump ja sellise hooga siin sirge peal ta veel võib lõpuks Merilil järgi jõuda, mis sa arvad? Absoluutselt ei välista seda. Et kõik oleneb, kuidas ta nüüd nende tehniliste osade peal hakkama saab, aga igal juhul seda võhma ja võimekust tundub tal olevat. Nii, ja pilt on meil ikka veel siin starti finissi alas, kus meil nüüd Heidi Gerdat ei ole see meil nüüd tulemas siis CSC rattoklubist Matilde Manuela Nigul siin, et numbri all 82 ja nii Mariliisi näeme, kes siit takistustest nüüd jälle üle jooksis, et Matilde on meil nais... Tema on kuni 23 aastaste. Ja hetkel on ta seal arvestuses siis... Peaks olema teisel kohal Merili Sirveli järel, jah? Kuni 23 aastastest tüdrukutest. Nii, ja saame näha, nüüd on tulemas ka Lauralis ette Sander siia kurvilisse ossu, kus pealtvaatajad saavad pikalt ja ka meie kaamera silm saab pikalt jälgida, kuidas tüdrukud siit lähevad. Et siia jääb ka meil see tehniline ala, seal kui väga palju treenerid hetkel näha on, et ei ole. No rada on täpselt sellises seisus, kuna see kõige mudasem lõik ei ole sõidetav, no nüüd enam kohe kindlasti ei ole sõidetav, vähemalt mitte täies ulatuses, siis tähendab see seda, et rattad on küllaltki puhtad ja lihtsalt selle muda pärast ei ole vaja nagu rattaid vahetada. Ehk tehnilises alas tehnilist abi oleks vaja ainult sellisel juhul, kui tõepoolest kukkumise tagajärjel juhtub midagi, läheb käiguvahetus paigast ära, lenks viltu või toimub rehvi purunemine. Aga neid vist ei ole ka täna väga palju näinud. Ja meil on siin päike välja tulnud. Ka mina panin tähele. Et, naised on toonud päikse välja. Et kui siin stardis kõvast lihma sadas, siis olud on Eesti sügises kiired muutuma. Nii nagu sügis olema peab. Aga olge mausad, ega väga palju ilusamat sügisilma tsüklokrossi meistrivõistluste läbiviimiseks ei oskagi nagu soovida. Ja. Et ongi pat soovida. Siin on näha, ka paljude tüdrukutel on küljed juba mudased, et kõik on korra kuskil külje maha pannud. Oleneb küljest. See võib olla ka ratta küljest määritud muda ratta kandmisel. No jah, seda küll, jah. Kuigi tundub selline libisev ja üle kere, et kuskil justkui oleks nagu ära. Neid libedaid kohti oli küll ja veel. Et seal igas kurvis soovikorral on võimalik külg maha panna. Nii, siin jah, juba meil siis liider kohal Marilis Mõttus juba ammu läinud, kui jõuab siia Lauralis ette Sander ja ega selja tagant ka enam kõdagi tulemas ei ole näha, et tüdrukud, ütleme nii, et saavad sellise korraliku eraldi stardi mudastes oludes. Jah, ei oskagi nagu öelda, et kas see on hea või halb. Päris halb ta kindlasti ei ole, samas võib olla päris sellist maksimum pingutust ka, siis see välja ei too, kui ikka keegi kuklasse ei hinga või ees püütavas kauguses ei ole. Taseme vahed lihtsalt on hetke sellised, et siin selles konkurentsis. Aga noh, seda kõike annaks teha natukene võitluslikumaks, kui stardis oleks rohkem osalejaid, sest siis lihtsalt on neid raja peal rohkem. Vahed on juba füüsiliselt väiksemad. Ja selge see ja kindlasti nais seenioreid julgustame ka rohkem tulema siia cyclocrossi radadele. Et ei ole mõtet seda karta, seda enam, et see cyclocross on selline füüsiline ja hoiab väga hea sormis, et ja saab lühikese pingutusega. Ja saab lühikese pingutusega tussi alla. See
tund ja selle ajaga oled ise puhas ja on ratas puhas. Ja, et ei pea seal kolme tundi maratoni rajal müttama. Kaugeltki mitte. Siin näeme ka erinevaid rattakandmise viise, kes kust kohast käe läbi paneb ja kust kohast hoiab. No need trükud on igal kõik väga hea kooli saanud selles mõttes, et käivad rahvusvahelistel võistlustel ja neil on juhendajad juures, kes ikkagi kõik nipid trikid neile selgeks teevad. Absoluutselt. Ja ega seal nagu mitmete asjadega ei ole sellist absoluutselt tõde, et ühtepidi võid ja teistpidi ei või. See sõltub hästi palju võistleja enda kasvust, tema oskusest, rattageomeetriast ja sellest, et kuidas sa oled harjunud ja kuidas nagu lõppkokkuvõttes mugav oleks. Nii ja siin tuleb Mae Lang meil, kes palju ettevaatlikumalt astub igasuguseid samme ja et vaatab ette ennem ja selline palju tagasihoidlikumalt, et ei ründa ka seda muudast jooksukohta sellisel määral, aga omas kindlas tempos ja saame näha võibolla tõesti, et hakkab peale kandadel astuma siin siis Merili Sirvelile ja Elisabeth Ebrasele, kuigi praegu tundus, et see vahe oli püsinud, et ei olnud väiksemaks näinud. Enam vähem ta siin niimoodi vist on, jah? Nii, siin on meil siis veel tulemas Kalevi jalgratta koolist Anna-Britt Brands, kes siis sõidab samuti naisjuunioride arvestuses. Aga naisjuunioride taseme siin päris korralik. Ja tema kannul olid siis kaks seeniorklassi võistlejat. Jah, et Maris Kaarjärv ja kas seal oli siis... Oli ikki Silla Puhu. Ja siin siis laululava juures nüüd meil Elva laululava eest olemas Marilis mõttus läbi. Et tema siin tõusub ja ka kindlasti kiikab nüüd paremale ja seal ta veel Laura paistis, aga see vahe on ikkagi piisav, et isegi ei pea tagasi vaatama. Ja ei piilu ka, teeb oma sõitu. Ja ma usun, et siin raja peal on ka neid toetajaid nii piisavalt palju, kes siis hõikavad vahesid ja annavad teada, et kui peaks tunduma, et asi hakkab kriitiliseks minema. Ja kuigi jah, et see vahe nüüd ka ei ole suuremaks väga läinud, et selles suhtes on Laura oli sette päris tubli tempoga tulnud. Et siin näeme Silver Schultzi, siis Pärnu Kalevi jalgrattakooli treenerit, kes kõvasti ergutas ja vahet teada andis nähtavasti. Aga jälitajana sul on alati ees sõita sportlane näha ja selline siht silmes, et ees olles pead ikka üle ole ka teinekord piiluma, et nii on. Ei saa ainult enda maailma ennast ära unustada. Aga enamasti on nii, et see, kes ees on ees sellepärast, et ta on tugevam ja see, kes taga on, võib sul sihtmärk ees olla, aga kui sa ei jaksa, siis ikka järgi nagu hästi ei jõua. No see on selge. Aga muidugi selline liikuv porgand on ikka abiks. Ja siin siis Elina Tasane meil Viljandi rattaklubist tulemas kolmandal kohal, samal ajal kui siis Laurali Sette Sandert näetakse, kes tuleb stardi finissi alast läbi, et meil nüüd siin Marilis mõttus kinni püüdmata ja Marilis on juba siin spordihoone taga neid haake tegemas puude vahel. Eks see vahe siis võib olla midagi 23 sekundi? 20 sekundi kanti. Vaatame, mis meil... Nii, jah, see vahe on umbes 20 sekundit, ma pakuks välja, et seal oli ka nüüd Laurelis ette Sander näha. Ja ega Laurelis ette tuleb ikkagi korraliku tempoga, et Marilis ei ole seda vahet enam oluliselt suurendanud võrreldes eelmise ringiga, et on pigem samaks jäänud. Aga noh, nagu enne räägitud, ega ei olegi mõtet seal pingutada, proovida kõigile ringiga pähe teha, sest see võib hoopis valusamalt kätte maksta, et kui sul on turvaline vahe sees, siis hoia seda. Tuleb oma sõitu kontrollida, et vigu ei teeks, et omas tempos edasi. 19 sekundit ütleb ametlik ajavõtt kolmanda ringi lõpuks. Vaat siis selles suhtes nüüd ei tea, mis pikk vahe ei ole, et Marilis peab oma sõitu kontrollima, et mitte mingid vigu sisse lasta, aga Aga ma usun, et Marilis seda ka kontrollib. Ja Laurelis ette Sanderi taga, siis nüüd on küll juba pikem vahe, et seal olid meil Elisabeth Ebras ja Merili Sirvel tulemas, aga neid siin Aga oli näha, et siin kurvis läks ka Laura mõnevõra ja ka järgmises mõnevõra ettevaatlikumalt jalgpedaalist välja ja üritas niimoodi seda tasakaalupunkti enda jaoks mugavamaks panna. Kuigi see on suhteliselt ebamugav, kui sa võtad jälle jala välja, paned jala sisse, eks ole, et... Eks ta on, jah, aga kui võibolla just mängibki rolli, siis vahepealne vihm, mis siia sadas, on teinud täpselt selle asfaldi selliselt ette arvamatult libedaks.
et nagu tundub, et oleks pidamist, aga siis võib tulla üllatus, et võibolla ei ole ka. Ja pidamist siis me räägime ju ikkagi väga kitsastest kummidest selles mõistes, et autoralliga siin võrrelda ei saa, et sellist pamperit all ei ole, et siin on 32 millimeetrit, mis siin. No 33, jah. 33 millimeetrit, jah. Et seda pinda jah, väga palju ei ole. Kuna täna on rada ikkagi valdavalt selline kõvapinnaline, siis seda on näha ka nendest rehvirõhkudest, et sellise hästi ekstreemselt madala rehvirõhuga ei ole nagu keegi sõitma läinud seda viimast pidamist otsima. On nendes eriti mudastes oludes, kus kogu rada oleks nii nagu selles kurvis, kus Mari praegu läbi läks. Siis seal kasutatakse ikka nii ekstreemselt madalaid rehvirõhkusid, et sirge peal, asfaldi peal, kui sprintima hakatakse, siis ütleme nii, et nõrgema närvikavaga inimesel tekib nagu hirm, et kas see ratas ikka püsib tee peal või mitte. Hakkab ujuma, jah? Ujub ikka hirmsasti. Aga ei siin... Aga siin on mindud ikkagi suhteliselt sellise tugeva rehvirõhu peale, sest seda pidamist on enam-vähem igal pool ja need paar... Natukene porisemad kurvi, mis on, ei määra nagu. Ja on kindlama peale ka, et ei ole seda ohtu, et kuskilt august kogemata läbi seda tuleb läbi. Siin ei olnud neid kohti, teab mis liiga palju, paari sirge peal mõned männijuurikad olid, mis võivad ohtlikuks osutuda paar sellist kõnnitee pinnase üleminekut ka, aga need olid tegelikult kõik kontrollitavad, et ühtegi sellist salakavalat kivi mina vähemalt ei suutnud leida. Kuule, aga nüüd teeme küll ühe kihve ära. Jälle? Ja, et kaks tükki siin teinud, aga siis ennem kui see meeste sõitmel kell 4 hakkab. Nii. Kas, kui teades nüüd, et Martin Loo on siiski siin. Näita mulle startiprotokoll. Kas, nii, vaatame, jah, meil on siin startiprotokoll ju ka olemas. Ja Markus Pajur, Martin Loo, Raitar, Kirill Tarasov, Kerki Vistik, Jörgen Mattart, Jon Mirsojev. Maeron, Milister, Joonas Kurits, Arti Ilves, Anton Litvintsev, Kleb Karpenko, Markus Leit, Kert Järva ja Oskar Kontus. Meil siis 16 meest startimas on. Ja kas Martin Loo sõidab või kas siin sõidus sõetakse kiirem ringi aeg, kui seda tehti juunioride sõidus? Ei või jah. Ma olen sulle valida. Ei. Sina ütled, et ei sõeta kiiremini. Et Madis Mihkel sõits kiiremini. Mina siis pakun, et sõetakse. Ma panen oma panused ilmale. Rada on läinud aeglasemaks. Mina panen oma panused sellele, et siin on konkurentsi rohkem. Et saame näha. Saame näha. Kui hästi läheb, siis on 3-3. Ja kui halvasti läheb, oleme ikka võitnud tänase seeria. Siis on 2-1. Nii, aga mis meil see aeg oli siis nüüd Madis Mihkesilt 6.48 või sai kiiremini ka? 6.54, kui ma õigesti mäletan. Või oli nii, kohe kontrollima. Siis saame järgi kontrollida igal juhul, siis meil on see orientiirik silmees, et mida me siit meeste sõidus pärast ootame. Aga päike välja tulnud, hakkab kuivatama võibolla, tuul puhub, vihma ei saja enam, saame näha. Muda sõidetakse välja, tuleb kõvem pind kuskilt. Vastu. Nii, Madis Mihkels, kõige kiirem ring, 6.48 ja see oli esimene ring. No võt, oligi 6.48. Ja siis saame näha, kas meestel on sinna midagi vastu panna. Samal ajal, kui siis Elina tasane tuleb meil nüüd siia mudase lõigu peale, kust meil juba on siis esimesed kaks läbi läinud. Elina meil siis kolmandal kohal liikumas, naisjuunioride arvestuses teine siis, Lauralis ette Sanderi järel. Et meil on väga tublid tüdrukud tegelikult naisjuuniorides, kes järgmine aasta siis... hakkavad ka maate peal koondisena väljas käima suure tõenäosega, et seda ei ole ammu Eesti nais spordis olnud, et maante peal nagu regulaarselt väljas hakatakse käima. Väike libastumine. Elina puhul tuleks või võiks juhtida tähelepanu sellele, et ta oli jätnud oma rattale külge pudelikorvi ja kuna tegelikult siin see sõit on nii lühikene ja joogipudelitel seal peal ei olnud, siis see pudelikorv on pigem ainult segavaks faktoriks, eriti ratta kandmisel. Ja siin on Merilil näha, et pudel on osa peal. Pudel on peal, nüüd on küsimus, et kas see unustati või see jäeti sinna meelega. Sellistel sõitudel tegelikult ei hoia teadlikult keegi nagu pudelit peal, sest vajadust joomiseks otseselt ei ole. See 40 minutit on nii piisavalt lühikene aeg ja enamasti on need võistlused ka sellises ilmas ja temperatuuris, et palavus nagu väga ei tapa.
välja arvatud on olnud siin eelnevatel aastatel maailma karika etapid, eriti need, mis USA's toimusid Las Vegases ja isegi kui etapid viidi läbi hilisõhtul, oli veel õhutemperatuur seal 20-20 plus kraadi. No see ja, paneb jooma juba. Ja seal siis tehti ka kohtunike pool erand, et on lubatud võistlejad jootmine. Ja reeglitest rääkides siis see jootmine tegelikult näeb välja niimoodi, et sõidu ajal pudelit ei tohi keegi ulatada, aga see pudel antakse rattaga. Ehk siis sa tehnilises alas vahetad ratta, annad ära ratta tühja pudeliga ja võtad asemel ratta täis pudeliga. No võt, millised põnevad nüantsid, mida muidu ei teagi siin tava jälgija. Igal juhul väga põnevaks meil see sõit nüüd läinud ei ole siin eesotsas. Et türkud teevad siin kindlate vahedega oma sõitu ja näha on, et Laura Lisette Sander on ka nüüd kaugemale nagu jäänud, et kui ennem Marilis mõtlusid tõusust üles tuli, siis Laura Lisette oli siin laulava ees juba. Just. Ja nüüd on juba näha, see vahe on oluliselt pikem ja Laura Lisette kas esitame Tarmo mõtlusele üleskutse, et ta ütleks Marile, et hoidku natukene tagasi ja televaatajatele põnevuse tekitamiseks ootaks Laura järgi. Ei, show on show ka selles mõistes, et kui keegi teist kõigile ringiga teeb. Et, ja nägime just siin Jaanika Kurgjärve, kes siis tundub, et kohtunike poolt rajalt maha võeti, sest oli oht jääda ringiga jalgu. Ja siin oli Otepää rattaklubi Greta Maria Pisaref, number 41. Et kohtunikud jah, korjavad need trukud rajavalt ära, kes siis hakkavad ringiga sisse saama. Ja ma arvan jah, et siin tuleb viie ringiline võistlus, et need, nende ringiajad on sellised, et pigem jääb see lõpuaeg siis... No nüüd 40 minutit ja midagi peale. 40. Et kui siin Marilis läks läbi, jah, siin 32-55 on see, et siis eeldatavalt ühe ringiaeg tal üle 7 minuti natuke on, et... Et seal... Ja see vahe on, ma arvan, siis nüüd meil veninud kuskil 35-40 sekundi peale. Ja see vahe on oluliselt veninud kusjuures selle ringiga, et vähemalt tundub pea 52 sekundi peale lausa. Siin, kas, ja siin võib olla mängida rolliga ikkagi see, et Mari on hea mitu aastat vanem kui Laura on ja lihtsalt ei ole seda füüsilist vastupidavust sellise tempoga nii, noh, kas nüüd niivõrd rasketes, aga ütleme sellistes rasketes oludes sõita. Jah, selge on see, et ikkagi, siin on väga head füüsilist võimekust vaja. Laura stiil kurvide võtmisel on see, et sisekurvi jalg pedaalist välja ja üritab sellega siis natukene omal tasakaalu juurde leida. Kuigi jah, ma ei näe seda olulist võitu nüüd selle teguviisi juures, sest oma sõituda seal taga teeb, ta väga otselt riskima ei pea, saab kindlalt trajektoore valida tegelikult ja see jala sisse ja välja klippimine, see ka oma, et ju selline energiakulu ja lisaks sa ei saa ju kohe peale kurvi vändata, et sa kaotud kiirust oluliselt. Aga kes teab, võibolla ta nüüd ongi otsustanud, et teine koht on enam vähem kindel ja ta võtab seda kui sellist tehnilist treeningut. Et võistlus tempos, võistlus pulsiga harjutab neid tehnilisi elemente, mis võibolla ei ole tal kõige tugevamad või tunneb, et oleks tulevastel võistlustel vajalik nagu rohkem kasutada. Et see ei ole sugugi mitte võimatu. Ei, kindlasti võimatu see ei ole, kuigi hetkel pigem jah, tundub, et ta pelgab ka natukene seda libedust siis. Ja vahed on siis läinud laias laastus ümardatult minutiliste peale, et esimest, teist ja kolmandat kohta lahutab igat minut. Ja Merili Sirvel on Elisabeth Ebrasest möödas olnud. Et kolmanda koha peale siin seda võitlust Elina tasasega ei tule, küll siis nüüd neljanda koha peal on selline duell käimas. Ja tundub, et Mae Lang sinna mängu nüüd sekkumas ei ole, et sinna ta järgi ei ole tulnud. Vist ei jõua, jah. Ja taustal oli kuulda ka siis viimase ringi kella. Ja, et... Kui ei olnud see pealtvaatajad, sest läbi selle punase udu kuulsin ka mina mõnda kella raja ääres. Ja ergutati küll ja veel. Ja pissin ise ka korra bussis siit nina välja ja kuulsin ka, et rajapeal neid kellasid oli rohkem kui üks. Et ei olnud ainult kohtuniku käes see kell. Ei olnud ainult kohtuniku käes. Ja... Siin on siis kindel teadmine, et türkud on oma viimasel ringil. Et peale seda siis. Ja näe, Mae Lang seal tagant on paista, et
Ta on küll nüüd jah, kahe sirgiga maas. Ja, kaugel ei ole, aga kinni püüdmiseks vahe piisab ikkagi natukene kaugel. Sealt ei tule ja Elisabeth Ebras ikkagi siin Merili sirgelist proovib veel kinni hoida. Et ka Meril on juba kogenum kui Elisabeth, et tundub, et see lõpus raske vajabel ikkagi see füüsis hakkab mängima. Just. Et ta on mitte ainult kiiruse osavus, vaid ka puhtalt see füüsiline võimekus. See kurvide läbimise kohta, et mis tegelikult veel eristab tsüklokrossi tavalisest maantesõidust ja mis toob ta lähemale sellise tänavasõidu või kriteeriumisõiduga, ongi see, et see pidev kiirendamine ja pidurdamine. Sa pead igast sellest pöördest välja kiirendama. Nii ja siin meid pilti püütud siis Viljandi rattaklubi Elina Tasane, kes meil siis on kolmandal kohal liikumas naisjuuniorid arvestuses teine. Et meil siis jah, naisjuuniorid täna siis ronnivad naise liidi poodiumile. Mis teha? Noored võtavad maailma üle. No kui me võtame maailma rattasporti üldse sellise kujul, siis on ikka väga nooreks läinud meeste liitklassis, kus meil on ikkagi väga-väga noored mehed peale tulnud ja hetkel siin Remko Evenepoel või Tadej Pogacarigi võtta, siis no ikka tegemist on väga noorte meestega ja nüüd kui oleme siin jälginud ka Chirot ja Voltat, siis ka seal ees otsas on ikka väga noored mehed tegusid tegemas, et selles mõistes tulevad noored ja vihased alati peale. Eks ta nii peakski vist olema? Ja, et generatsioonide vahetus varem või hiljem peab toimuma. Mida libedamad rajaolud, siis tegelikult seda olulisem on see, et kõikides nendes kurvides oleks kogu aeg rattal vedu taga, kes on käinud autokoolis autojuhi lube tegemas. Õpetatakse ka ju alati, et kui pidurdada, siis enne kurvi ja kurvis olles mitte pidurdada ja pigem kiirendada. See füüsika kehtib siin täpselt samamoodi, et kui sa tahad võimalikult kiirelt ja turvaliselt kurvist läbi saada, siis tuleb mõelda enne umbes samm või kaks ette, vahetada sobilik käik ja siis vändates, ideaalis vändates kurv läbida, niimoodi, et jõudes siis pöördest välja on võimalik kohe kiirendada. Aga nagu ikka, seda siit kommentaatori istmelt on juba päris mugav rääkida. Eriti elus, minul, kes ma täna rajale käinud. Tegelikus elus ei olnud see sugugi mitte nii lihtne. Kuigi ma proovisin seda teha, siis enamasti see ei jaksanud. Nii, siin tehnilises alas korraks oli näha ka siis ema maelangi, tea ema, tea, vabandust, tea, tea langi maa ema, et tea meil ju senior klassis, siklarklassis tulnud Euroopa meistriks, kui me eksi. Ja. Et mõned aastat tagasi. Et ka väga tugev saavutus. Et palju meil need tiitlid Eestis ikka tuuaks, et iga tiitel on tiitel. Ja Elina Tasane siis jälle pilti püütud. Tundub, et operaatoritele läheb Elina korda, et päris tihti on pildis. Eks seda Viljandi punast vormi on hea sellise rohelise muru taustal püüda ka. Ja, et siin tumedamates vormides sealt muda väljadest on neid raskem püüda. Siin on ka Viljandi treener Marek Johansson pildis oma pika puhfaikaga või kilekaga. Kilejope, jah. No nii, ja siin on väike kukkumine ja nii need vead sisse tulevad ja kohe paar meetrit edu sees Elina Ebrasel. Saame nüüd näha, kas see nüüd Merili Sirveli jaoks oli otsustav libastumine ja neljanda koha heitluses. Ega siin on jäänud siis muda väli, siis eelpool mainitud väikene vastik lauge tõusunuk, siis paar kurvi ja siis on, kus kaamerapilti ei ole, ka tegelikult üks päris raske tõus. Ja siin meil Marilis mõtus siis finissis ma sulemas on, et ega palju jäänud tal ei ole ju, et no siit on juba suur töö on tehtud, et nüüd on hooga alla üks natukene rohkem enam-vähem selline täisnurkne parem pööre ja sisuliselt finissi sirge paistab ja siin tundub, et meil on siis Agnes Kukk ringiga kinni püütud. Just nii, jah, et MTÜ klubi sportipartner, siis tema naisseenior 2. 20 minutit on meil jäänud kella neljani, ehk selle kurikuulsa meesteliidi stardini, kus me kõige pingelisem olukord on ikkagi see, et kas seis on 3-0 Rene versus Lauri kihtvedudes täna või ei ole. Ei ole. Aga
natuke tõsisemalt asja juurdes minnes, siis Martin Loo, kas teeb siis sellele Tartu 2024 meeste armeele täna ära või mitte? Marilis tundus üpris õnneliku näoga, et see läbi sai. Ei tea, ei oska su küsimusele vastata. Eelmine aasta Suure Jaanis tegelikult oli heitlus ka päris tihe selle hetkeni, kuni Martinil oli tehniline äpardus ja toimus refi purunemine, mis röövistalt omajagu aega ja see andis siis Markusele eelise. Kuigi hea, see kord julgeks ennustada, et tean siin, et Rait on siin vahepeal käis Prantsusmal oma uue klubi juures trennis on teha. Markus on jah, kaitseväes siis... Kuigi ma arvan, et sa hoiad siin mõned salajased kaardid sellise siseinfo tasemel endale ligemal, kui sa välja lased paista. Ja. Tekitad võlts enesekindlust. No saame näha igal juhul. Mina paneks küll täna kaardid Martin Loo peale, et see on selge. Et, tugev pretendent on ta igatahes. Jah, et siin see kord ei tohiks olla, ütleme, Markusest talle sellist vastast nagu eemnast oli. Et, aga no mine see tea, saame näha. Nagu mainitud sai, siiamaani väga palju tehnilisi äpardusi ja tehnika purunemise ei ole nagu rajal näinud, mis ei tähenda seda, et neid ei võiks siin teistel tekkida. Kuigi muda justkui soosib seda alati, mudased olud justkui võiks soosida, et sul käigu vahetusid tööta, kett tüppab ja... Aga nagu võtsin, palju õnne Laura, ei ole ka tema väga õnnetu näoga. Mudased olud valdavalt on siin rajal sellised, kus ei sõideta, ehk see muda tegelikult ei jõua rattani. Enamus osa rajast on ikkagi nii puhas, et selliseid tsüklokrossi võistlused, kus ma nii puhta rattaga koju lähen, tegelikult ei ole väga palju olnud. Selge, siis ikkagi need mudased kohad ongi konkreetse mudase, kus tuleb joosta. No jah, siin ka rattakiri ridli ilusti näha siin Liisabeth Ebrase puhul, et ei ole mudasse matnud. Ei ole ja ei ole kuskil näha selliseid mudakänkraid ei taga käigu vahetajale ega ka selle raami küljes. Nii, ja tundub, et Elisabeth Terras hoiab oma edu siin Merilis Hirvel ees, et kui Maris Mõttus võitis ja Laura Lisette Sander meil teisena finississe tuli, siis kolmandana sinna tulemas on meil nüüd, kes siis Elisabeth Terras ongi Merilis Hirvel ees, jah? Ei, meil oli Elina Tasane kolmandal kohal vaandust. Tasane peaks olema praegult pildist väljas, jah? Ja kohe jõudma finississe. Kohe jõudma finississe, jah? Ja sealt ongi Elina Tasane, meil siis on kolmas. Et naisjuunioride teine ja siis nüüd naisjuunioride kolmas siis peaks olema Elisabeth Ebras, kes ka varsti jõuab finississe. Kuna Elina Tasase näol ei olnud erilise emotsioone, et ju oli rahulolu lihtsalt, et tehtud. Seeniorite sõit toimus minust eespool, et kuidas Elisabeth isal läks? Esimese kurvini väga hästi. Ja siis pani külje maha. Ja lõpupoole oli näha, et natukene oli ka juba sellist loobumist, et ei pingutatud täiel määral. Seda ma just tahtsin loobumise kohta ka küsida, et kui me siin sellele muda väljale tulles nägime, kuidas Merili natukene ikaldus ja väikse vahe sisse lasi, et sina, kes sa oled kõrgel tasemel ka profina sõitnud, kas ja kui palju see meeleolule mõjub, kui sa sellise apsu teed ja selle väikse vahe sisse lased, et... See oleneb tegelikult kõik nendest energiavarudest, mis sul veel mängu on panna, mulle tundub, et see nagu mõjutab pärast ka seda psiholoogilist, et kui sa juba tunned, et sul neid energiavarusid tegelikult ei ole sellisel määral, et sa nüüd võtad ja lähed ja paned, et siis nagu see loobumine võib olla kergem tulema. Aga inimesed on väga erinevad, need natuurid on väga erinevad, et mõni sportlane loobubki palju lihtsamini kui teine ja teine võitleb lõpuni välja olenemata kohast ja saavutusest, et see on jah, oleneb juba sellisest loomusest ja karakterist, et treenerina mulle meeldivad nii, mehki saavad lõpuni välja võitlevad, see on selge. Jah, ma olen täitsa nõus ja ka sellistel võistlustel, et isegi kui sul siis palju ihaldatud medali, poodiumi, punkti koht on käest ära läinud, siis on võimalik seda ülejäänud osa võistlust ikkagi võtta kui korraliku tugevat treeningut, mille pealt siis järgnevatel kordadel oma tulemust parendada. Jah, täpselt nii. Ja nüüd siin on Anna-Brit Valant ja Maris Kaarjev ka. Ja Sille puhu tuli ennem. Ja Sille tuli juba ennem kui Maris Kaarjev. Kui Maris siin rajab ikkagi liikus Sillest eespool, siis Sille lõpuks kallutas selle enda kasuks. Sille puhu peaks olema meil siis täna
seenior üks klassi võitja naiste arvestuses. Ja Maris Kaarev siis naised seenior kaks võitja. Nii et nooremad naised olid eakamatest tublimad, mitte nagu meestest. Noh, kas nüüd just tublimad? Kiiremad? Kiiremad. Jah. Tublidust on raske mõõta. Tublidust on raske mõõta. No, täiesti nõus. Kes täna võistlema tulid ja rajale tulid, on kõik ühte viisi tublid. Aga meestes sai see seenior kaks klass isegi mitte üllatuslikult esimese kolm kohta seenior üks oli siis sõidu neljas, kui ma eksin. Selle juures ei üllata mind suurt miskit. Ja, et see on ikkagi see tip klass meile mehed 40+. See on see mehed eliit. Ja see on see mehed eliit 40+. Et nagu enne starti oli ka kuulda, siis enne reeglitest oli siin juttu ühel esimeste sõitude ajal. Et see aasta siis on esimene aasta, kui ka Eestis rakendati seda vanuseklassi kategooriat, kus tegelikult süklokrossis siis võisteldakse kes on ülemineku aastal vanuseklassis võistlevad üks kategooria vanemas. Ja nii mõnelegi seeniorklassi meessportlasele on tulnud see ebameeldiva üllatusena. Et kui panused pandi sellele, et seenior ühes ikka poodiumile jõuan, siis äkitselt selgus, et konkurents on hoopis seenior kaks kategoorias ja siis vaadati seda nimekirja, kes seal ees on ja saadi aru, et selle jaoks on vaja juba midagi imelaadset. Ja et lähed vanemasse vanusegruppi nagu noorte spordis ja tase on midagi muud. Ja läheb hullemaks. Ja läheb hullemaks. Aga nüüd, kui Kirke Reier meil siin 12. üle finissi joone tuli ja siin ka nüüd naisseeniorid arvestuses veel finisseerimas on meil Kristi Kuldkepp, siis teeme 5-minutilise pausi ja tuleme enne meeste liidisõitu tagasi ja elame siis tuliselt kaasa meie tippudele. Just. Ja kuulmiseni. Kohtumiseni.